yuav ua caag koj txhaj le tsis ncu ncu nwg heev lawm. Yog koj xaav kom koj nov qaab nwg tau, ces koj yuav tsum tsis txhob phaj nyaj nyam nov qaab. Yog koj xaav nov qaab ces txhob phaj nyaj nyam nov qaab. Vim li cas kuv txhaj siv lub lug nuav? Kuv muab piv txwv tas hnub nuav wb tseem sib tham los lom zem txug qhov kawm ntawv os, los yog tas wb tseem sib tham los lom zem txug lwm yaam na yom, es kuv cia has rau koj tas, koj kav tsij nov qaab koj tug hluas nraug na, txhob ncu nwg los ncu los tsis tau dab tsi, ncu los tsis zoo. Ces thaum wb tseem tham los lom zem kuv cia li has tas txhob ncu los no ces taab tom ua rau koj ncu kiag yom. Los yog tas thaum koj taab tom ncu nwg heev heev, ces koj has rau koj tas, o, kuv tsis ncu nwg, kuv tsis ncu nwg, nwg ua li no rau kuv lawm, kuv yuav tsum tsis ncu nwg lawm, kuv tsis ncu na. Ces nwg haj yam ua rau koj xav txug es tug ntawd cov teeb meem ntau, cov es teeb meem yav tag lug rau koj lub hlwb ntau tshaj, ces koj haj yam ncu ces nwg ua rau koj nyob rau qhov ntawd ua vias koj tawm tsis tau, koj tau siv sij hawm nyob qhov tseem ceeb tshaj ces mus ua tej qho los lom zem rau koj los yog tas mus koj tseem kawm ntawv, piv txwv tas koj tseem kawm ntawv, koj yog tug neeg nyiam saib ntawv no los mus saib ntawv, ho koj tsis nyiam saib ntawv koj nyiam mus nrug phooj ywg los koj nrug phooj ywg mus ua si, tab sis yuav tsum mus rau qhov zoo os, txhob mus rau qhov phem. Mus ua li ntawd ntau ntau hnub ntau ntau hnub ces koj nov qaab zuj zus, nov qaab zuj zus, nov qaab zuj zus, ces thaum koj ncu xwb ces koj twb nov qaab tau lawm. Tsis txhob phaj nyaj nyam nov qaab, vim rau qhov koj phaj nyaj nyam npaum caag ces koj yuav ncu nwg heev npaum ntawd xwb os.